System finansowania inwestycji ekologicznych w Polsce to 17 niezależnych od siebie funduszy. 16 wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej, po jednym do każdego województwa, i Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Z wojewódzkich funduszy najbogatszy to jest Fundusz Katowicki. Nie ma w tym nic dziwnego, gdyż to u nas jest najwięcej trudzicieli, to u nas opłaty za użytkowanie środowiska są największe. Ale nawet Fundusz Katowicki nie ma się co równać z Funduszem Narodowym. Wpływy do Funduszu Narodowego są największe. Na przykład całość kosztów związanych z prawem górniczym i geologicznym wpływa właśnie do Funduszu Narodowego. Bez przykład, w roku 2010 firmy wydobywcze węgla kamiennego wpłaciły do Narodowego Funduszu 138 milionów złotych. 40% tej kwoty zostało przeznaczone na likwidację szkód górniczych, ale o dziwo, nie były to szkody związane z górnictwem węgla, były to szkody związane z górnictwem siarki. Jak wszyscy wiemy, górnictwo siarki z racji złóż związane jest z województwem świętokrzyskim. Idzie więc powiedzieć, że Górny Śląsk w jakiś sposób finansuje województwo świętokrzyskie. Wojewódzki fundusz to instytucja marszałka i marszałkowi powinno zależeć na tym, aby wpływy do wojewódzkiego funduszu były jak największe i żeby z kuli tego wojewódzki fundusz mógł jak najwięcej inwestycji ekologicznych w województwie realizować. Czemu marszałek nasz tego nie robi? Nie wiem, trzeba by jego zapytać. Jerzek za to przekonany, że radni Ruchu Autonomii Śląska na pewno będą o to zabiegać.